Salam damai Kristus dengan selamat pagi neg semua bala umat. Andu iti sien mah minggu biasa da 17 da sawa A. Liturgi sanda andu iti pidaan pasal Raja Solomon simayang biguna piminta mehen ne dapat maneg kayuh da mene-mene bilaga. Kita milalu piminta Raja Solomon mehen kita dapat napud pinyuka dengan perintah Tampa da meh jeen pisaka da labih masu rega ne bidingan pinyanang pinyada iti. Simayang pimuka. Tampa da nganai da tampat kudus ne, Tampa da ngindi da tampat pinganai ne, adep ne nyugon kuasa dengan kigagah neg anak buah ne. Tuah minan Amang dengan Anak dengan Roh Kudus. Amin. Grasia masu Tuhan kita Jesus Kristus dengan pinyuka Tampa Amang dengan komunio Roh Kudus dengan obo-obo kine. Mung sien lagi dengan roh kau. Kabang dadi dua ganan Jesus Kristus. Cubo sama-sama tekat awang kita neg adep Tuhan kita da rawai misa da andu iti. Nyugon terima kasih neg Tuhan. Tuhan Tampa kita da mene-mene paguh, puno pimasi, pinyuka dengan pingampun. Meh pituhun ahi berkat da abih pimudip kita da bilang adu. Bada pimasi, pinyuka dengan pingampun ne, setiap kita misia meh dog misen meret dua pimerintah adep ne da sorga. Kaban biradi, juho kita ngaku dusa lalu sedia adep kita ngirami misteri kudus iti. Aku ngaku neg Tampa da paling bikuasa, dengan neg kine kaban biradi aku, ngin aku mene-mene dusa, da wang pikir, da wang sanda, da wang ain da tunah aku, dengan da wang ain da tempat aku. Bada pinyalah adep aku, bada pinyalah adep aku, mene-mene bada pinyalah adep aku. Ngin sien aku nyungka Sante Maria Wang Tuhan, obo-obo malaikat dengan bala sante, dengan kine kaban biradi aku, simayang dadeg aku neg Tuhan Tampa kita. Arap Tampa da paling bikuasa masi dengan kita, ngampun dosa kita, lalu ngaban kita neg pimudip babal kekal. Amin. O Tuhan, masi dengan ami. O Tuhan, masi dengan ami. O Kristus, masi dengan ami. O Kristus, masi dengan ami. O Tuhan, masi dengan ami. O Tuhan, masi dengan ami. Mulia neg Tampa da pingabis andu. Dengan da tana damai neg inya da paguh awang. Ami muji akam, ami birakat akam, ami nyembah akam, ami nyimulia akam, ami terima kasih akam, nyimulia akam da bahas. Tuhan Tampa Raja Surga. O Tampa Amang da paling bikuasa, Tuhan Jesus Kristus, Anak Tambu Tampa, Tuhan Tampa, Domba Tampa, Anak Amang, akam da nyigan dusa dunia, masi dengan ami. Akam da nyigan dusa dunia, sambut simayang ami. Ngin mina akam mah da kudus, mina akam mah da Tuhan. Mina akam mah da pingabis datuh, Jesus Kristus, dengan Roh Kudus, da wang mulia Tampa Amang. Amin. Juho kita simayang. O Tampa, pinyaga inya da ngarap akam, kan kai masu akam anyap pinagih da tagap, anyap pikudus, pinyugon da ahi, bada pimasi akam neg ami dengan akam jaji pinuguh dengan pinuntun ami. Mehen ami minan anih da paguh odop sinarah dengan cepat, lebih lagi wang timpuh iti dengan neg asi da kekal ditahan. Bada Jesus Kristus Anak Akam, Tuhan ami da mudip lalu merintah ayo Akam Amang, duweh komunio Roh Kudus, Indi Tampa adu-adu anyap pangan. Amen. Baca da dini. Baca masu bup Bala Raja da dini. Titek 3, baris 15, sambung lagi baris 7 tok 12. Pak wang Raja Ahab masu Israel kabes marca ngilawan Israel, ne kirum sanda neg Raja Jehoshaphat di Judah. Raja Moab ngilawan aku. Ira kah amu dengan aku ngilawan ne? Aye, aku ira, saut Raja Jehoshaphat. Aku sudi nulung amu, meng sien lagi bala sidadu dengan kuda aku. Jaran apih da tinan nyarang, kita ira minan jaran tarun mpengen da Edom, Joram nyaut. Lalu Raja Joram di Judah dengan Edom mpanu. Meh mpanu iju anu, bala ne anyap mon dengan anyap lagi dadeg bala sidadu dengan jelu. Meh sukup ne, kuan Raja Joram. Tuhan meh ngkudong kita dawa pimasi raja di Moab. Raja Jehoshaphat nyiken, Adeh kah nabi ati da dapat kita nyiken Tuhan? Sidadu Raja Joram nyaut, Elisa anak Safat adeh ati, ne apin Elijah. Ne nabi da mene, kuan Raja Jehoshaphat. Jaji, raja da taruh sien gaih neg Elisa. Sanda Tampa. Terima kasih neg Tampa. Kita nyaut ne minan Salmo 119. Sama-sama. Tuhan, aku giteh nyungka pingancak Akam. Dadeg adep aku, O Tuhan, aku ira ngajah sanda Akam. Pingancak masu baba Akam lebih berega dadeg aku masu pirak atau amas. Saut. Tuhan, aku giteh nyungka pingancak Akam. Ngancak mah pinyuka Akam nyanang aku, bada janji Akam neg kuli akam. Ngancak mah pinyuka Akam maneg neg aku, lalu aku ira mudip ngin pingancak Akam mah da nyanang aku. Saut. Tuhan, aku giteh nyungka pingancak Akam. Sien mah sitegal ne aku nyuka pingancak Akam lebih masu amas da pingabis paguh. Sien mah sitegal aku mudip ngajah pingancak Akam. Aku beji dengan jeran da asam. Saut. Tuhan, aku giteh nyuka pingancak Akam. Pikira Akam mene paguh, ngin sien aku ngajah ne. Sanda Akam da piterang nyugon jawa, dengan ngajar inya da segan awang. Saut. Tuhan, aku giteh nyuka pingancak Akam. Baca da duweh, baca masu surat Santo Paul neg kaum Eklesia da Rom, titek 1, baris 21 tok 30. Kita mpuan Tampa ngurus sigala hal, sampe nyugon bua da paguh dadeg inya da nyuka ne, dengan da meh odog taba ne, kena dengan rancangan ne. Bala da meh odog pilih Tampa, pun meh odog tinatap masu ngamin ne, mehen jaji meng Anak ne Jesus Kristus. Jaji, inya da meh pilih Tampa odog taba ne, dengan da meh odog taba madan dengan adep ne, dengan magi mulia ne neg bala sien. Sanda Teumpa. Terima kasih, Teumpa. Sama-sama kita pagai Injil. Haleluya, haleluya. Aku ngaba amu dingan kuan Tuhan. Ngin aku meh pidaan neg kine. Anih-anih kayuh da meh kaping aku masu amang. Haleluya, haleluya. Tuhan kidingan kine. Mung sien lagi dengan roh kaam. Baca masu Injil Kudus ngajah Sante Matthew. Mulia neg kaam, O Tuhan. Pimirintah sorga mung iti. Indi tari napud reta pisaka sukan da tanang. Tutu ne reta pisaka sien lagi dengan birangun ne nyua simua kayuh da nangku ne, lalu balik mirih tana sien. Lagi, pimirintah sorga mung iti. Indi tari magau intan da alus. Dengan lemak ne dapud indi da mene birega, ne pun nyua abo-abo kayuh da nangku ne, lalu mirih intan sien. Lagi, pimirintah sorga mung iti. Bala pinyaring ikan niyen jaring da danu, lalu cihen ahi macam ikan. Wang jaring sien meh puno, bala ne narik jaring neg dayeh, ngulu dengan ngiha ikan sien. Da paguh simpan da raga, dengan da biek ira odog betan. Mung iti mah lemak pengan dunia. Bala malaikat ira maneg ngiha inya da biek masu inya da paguh, lalu metan inya da biek neg apui neraka. Ain, bala ne ira muas dengan bikiet cipeh. Mirati kah kine simua iti? Jesus nyiken. Bala ne nyaut, Aye. Lalu Jesus nyaut, Sitegal sien, simua bala guru undang-undang da jaji murid pimerintah sorga sien meng pingempu ramin da nguhas reta da bauh dengan da mba masu tempat ne odog simpan. Injil Tuhan. Pujian Tuhan Jesus Kristus. Kaban biradi, tiap-tiap sawa kita nyambut merdeka. Kita tian balik masa pemerintah kuasa asing nyerah balik tarun tana kita neg pemerintah kuasa negeri. Jadi lemak kita mudip, kita adeh kebebasan dengan kita adeh harapan dadeg teruskan pimudip da pemerintah bauh iti. Tarun tana tempat kita mudip, tempat kita ngandai, indi masu reta pisaka da dunia iti. Ahi lagi kayuh da beken da meh nyugon neg kita masu jaman bauh alam kita da sani ne ahi barang birega, mene-mene birega tek andu iti. Samah mung kita tubek intan da alus. Kita meh mudip dua indi pemerintah selalu mudip dengan damai dengan semua bangsa da beken. Wang Tuhan Jesus Kristus maneg neg tana iti, Tuhan Jesus ngajar pasal pimerintah Tampa. Pimerintah Tampa Amang da sorga. Tuhan Jesus mendeg taban agah pasal Tampa Amang da mene-mene paguh, puno pimasi, puno pinyuka dengan Tampa Amang da pingampun. Masu pingajar Tuhan Jesus, kita meh puan pasal pimerintah sorga, kita meh puan pasal Tampa Amang. Kaban biradi, kita mene-mene merdeka duweh pimerintah Tampa. Tuhan Jesus mendeg taban harapan. Bada kita adeh kebebasan masu kuasa mintu da biek. Dengan pingajar ne meh jadi jawa. Jawa da ngantar jalan da Peter. Peter sekadar pimudip manusia da bidusa. Pimerintah Tampa Sama meh meletak pisaka da bisukan. Ihong inya kaping ne, lalu ihong inya bisaya. Pak ihong lagi inya da kaping. Pak agak ne tumit piduri dengan agak ne bisaya. Kaban biradi, kita anak murid Tuhan Jesus. Gagau adep Tuhan dengan gagau pimerintah ne. Sien mah reta pisaka da bisukan. Pimerintah da tana iti kaik bitahan tuhai. Akan adeh pimengan ne. Pak pimerintah Tampa adu-adu. Anyap pimengan. Da pangan dunya, adep Tuhan ira maneg lagi duweh mulia ne. Dengan adep ne akan taban setiap kita manusia da bisaya dengan da paguh balik neg pimerintah Tampa da sorga. Da sorga, da ain mah tempat kita ira ngendai bidengan adep Tuhan adu-adu. Tempat pingandai da puno dengan damai. Tempat pingandai da puno bebas. Puno pimasi, pinyuka. Kaik kita dapat tubek pimerintah sorga tinan beteh biasa. Pak kita dapat tubek ne dengan beteh pisaya kita. Jaji lemak kita nampan pimaneg adep Tuhan Jesus buka beteh pisaya kita. Dengan buka lagi kaping kita. Kaping pingajar da maneg masu adep Tuhan Jesus. Ngajar pinyansa Tuhan, lalu kita akan selamat dengan adeh peluang dengan adep Tuhan duweh pimerintah ne da sorga. Anih da mene-mene birega da abih pimudip kita. Ku pasti ahi macam kayuh da birega da paling kita manusia suka. Pak semua kayuh da tubek kita da masa iti mina sementara saja. Semua adeh pimengan ne. Kaban biradi, teruskan panu kajawi gagau pimerintah Tampa da sorga da lebih birega masu simua kayuh da dunya iti. Mene perintah sorga sama mung jaring da puno da ikan. Kan kita ningan jaring, pasti akan adeh kudu-kudu jenis ikan da tikait da lubang jaring da tibuka sien. Pimerintah Tepa pun mung sien. Ngin pimerintah Tepa terima dengan sentiasa tibuka dadeg simua bangsa da dunia. Dadeg inya da pisaya dengan inya da paguh. Tiap iti kaban biradi, setiap kita misia moh dog misen meret dog pimerintah Tepa. Pak kita simua perlu usaha keras, numit peluang meret daging. Cara ne, kinegap pisaya dengan belajar jaji inya da paguh da mila andu. Sama kita ngaku pisaya kita. Aku pisaya Tepa Amah da paling kuasa, Pinempa surga dengan tanah, dengan da Jesus Kristus Anak tambun ne Tuhan kita, da merebet bada kuasa Roh Kudus, mayan masu Maria bangga Tuhan, susah jera banga Pontius Pilatus merintah, odog sinalib kebes dengan odog kuman, namuhun neg sirayan, lalu ne pakat masu bingkebes, ne nyuman surga dengan dulu bada tauh Tepa Amah da paling kuasa. Masu ain ne ira mandeg ngakim inya da mudip dengan inya da kebes. Aku pisaya da Roh Kudus, Gereja Katolik da kudus, komunyo bala sante, pingampun dosa, resurrection tibu dengan pimudip aba kekal. Amen. Ngin kita puan amang da bipinyuka sien, sineg dengan simua kita, da ngaba da masu aseng kita. Jebuk kita dengan puno pisaya nganted simayang kita neg ne. Saut dadeg indidi pinyuka sien mah, Tuhan jugon piminta akam neg ami. Tuhan jugon piminta akam neg ami. Kita simayang biguna semua inya baptais. Mehen kita ira mudip pimudip da pitangkeb neg pingabah kita. Ngaban pinyuka lemah adeh pinaruh dengan mudip bisindi lemah adeh pimudip bipecah. Kita simayang neg Tuhan. Tuhan, jugon piminta akam neg ami. Kita simayang biguna adep kita. Mehen kita nyugon samuh pinyambah dengan bakat kita tinan pijog tibu Tuhan. Ye sien gereja. Kita simayang neg Tuhan. Tuhan, jugon piminta akam neg ami. Kita simayang biguna bala da susah, ngin sitegal anyap pimaan, mehen minan awang da puno, sudi nyugon pinulung, kita ira bibagi birakat da ahi dengan bala ne. Kita simayang neg Tuhan. Tuhan, jugon piminta akam neg ami. Kita simayang biguna bala da kiraja, biguna pinyindi dengan damai. Mehen Roh Kudus ira nulung bala ne lebih ka lebih rijeng wang bala ne nuha pinyusah dengan ngancak bala ne gagal dengan putus asa. Kita simayang neg Tuhan. Tuhan, jugon piminta akam neg ami. Kita simayang biguna bala suwe da odog kaga pimaya ne dengan pimudip bala suwe da odog kinabes bada bala ande amang ne duwa pihak. Mehen iham bala ne ira nganai duwa damai pinyuka Amang kita da surga. Kita simayang neg Tuhan. Tuhan, jugon piminta akam neg ami. Kita simayang biguna bala ande amang da anca kita. Mehen bala ne kaik ipe nuntun bala anak ne mudip da pimudip bipingarap dengan ira nyugon pirancang neg bala anak ne jaji padri dengan religious. Kita simayang neg Tuhan. Tuhan, jugon pimindar akam neg ami. Tampa amang ami, akam ngan sudi ira kaping simua ami dengan nyaut anih-anih kayuh da perlu ami. Tulung ami adu-adu taat sitia neg pingaba baptismo ami. Iti sungka ami bada Kristus Tuhan ami. Amin. Biberkat akam Tuhan Tampa abo-abo kayuh, nyen bada pimaguh akam, ami nyihen ruti da sinambuh ami neg akam, dengan tana dengan pingunah tengan misia, ne ira jaji ruti pimudip dadeg ami. Biberkat Tampa adu-adu. Biberkat akam Tuhan Tampa abo-abo kayuh, nyen bada pimaguh akam ami nyihen wain da sinambuh ami neg akam. Bua anggul dengan pingunah tengan misia, ne ira jaji pingihep kudus dadeg ami. Biberkat Tampa adu-adu. Simayang kaban biradi, mehen sambuh pinyembah aku dengan kinde, odog terima bada Tampa Amang da pala bikuasa. Harap Tuhan terima sambuh pinyembah iti da wang tangan akam, dadeg puji dengan mulia tinan ne, dadeg pimaguh kita dengan pimaguh semua gereja kudus ne. Sambut, O Tuhan, ami simayang, sambuh pinyembah da teban ami masu pinyugon akam da ahi. Mehen bada grasia akam da bahas misteri kudus iti ngudus pimudip ami da andu iti dengan ngeban neg pinyenang da babar kekal. Bada Kristus Tuhan ami. Amin. Tuhan dengan kinde. Mung sien lagi dengan roh. Dekat boh awak kinde. Ami bisumang neg Tuhan. Juboh nyugon terima kasih neg Tuhan Tampa kita. Ngan mene dengan patut. Ngan ne mene dengan patut, tanggungjawab dengan pingkuak ami, adu-adu dengan dapi-dapi pun nyugon terima kasih neg akam, Amang da pala kudus. Bada Anak silau akam, Jesus Kristus, sanda akam bada ne akam ngundah simua kayuh da pisuhun akam jaji pinibes dengan pikuak ami. Inkarnasio, bada Roh Kudus dengan mayang masu dayung babar gunaan. Tinan kuno pikira akam, dengan cihen misia da kudus dadeg akam, ne muka tangan ne nijen pinyusah pingabes. Mehen ngateg kabut pingabes dengan pitengah resureksio adep ne. Sien rati bidengan bala malaikat dengan bala sante, ami piragah mulia akam minan indi suara ami ngadang. Kudus, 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 Tuhan Tampa Sabaoth. Surga dengan tanah puno bada mulia akam. Hosana da pinabih sambu. Biberkat ne da mandeg da wang dingan Tuhan. Hosana da pinabih sambu. Akam nang kudus raye. dadep Tuhan, utak obo-obo pingudus. Bada kudus sambu iti abih simayang, pituhun roh akam da tunduh ne meng pingiragu ambun. Mehen ne jaji dadeg ami tibu dengan daya Tuhan ami Jesus Kristus. Wang ne odog pijua dengan rela terima pinyusah ne dengan pingabes, ne ngambit ruti dengan nyugon terima kasih siningkap ne dengan jugon neg bala murid ne nyenda. Sambut iti obo-obo kine dengan naan, ngin iti mah tibu aku da ira jugon dadeg kine. Minan cara da samah wang puan maan ne ngambit calis. Dengan indi sida lagi nyugon terima kasih, jugon ne calis neg bala murid ne nyenda. Sambut iti obo-obo kine dengan sihet masu ne, ngin iti mah calis daya aku, daya sepekat bauh dengan da babar kekal, da piluah dadeg kine dengan dadeg obo-obo inya dadeg pingampun dosa. Tunah iti tinan tiyan aku. Misteri Bisaya. Ami piraga pinyabas akam, O Tuhan, dengan ngaku resureksio akam, tok akam mendeg lagi. Sien rati wang ami ngirami pintian pingabes dengan resureksio ne, ami nyerah neg akam, Tuhan, ruti pimudip dengan calis pingkuat. Nyugon terima kasih ngin akam mengitong ami tangkeb da jawi akam dengan pidaran akam. Dengan segan awang ami simayang, mehen nawa maan tibu dengan ngihep daya Kristus, ami ira odog sinindi jaji indi bada Roh Kudus. Tiyan, O Tuhan, gereja akam ti binta da seluruh dunia, dengan tebat ne neg pimudip da puno tulung minulung dengan Francis Sante Papa ami, dengan Simon Ko Bishop ami, dengan simua padri. Tiyan bala biradi dari dengan dayung ami, da meh bees dua pingarap dengan resureksio, dengan semua inya da meh kabes dua pimasi akam. Nadap bala ne dua jawa jawi akam. Masi dengan ami lagi ami simayang. Mehen bidengan dengan Sante Maria Baba Bungkaan Ande Tempa, beneh ne Sante Joseph, bidengan bala rasul, dengan semua bala sante da meh puan akam masu sani ne, ami ira suwe ngampu pimudip babar kekal, dengan ira muji dengan ngimulia akam bada Anak akam Jesus Kristus. Bada ne, bidengan ne, dengan buah ne, O Tepa Amang da pala bikuasa, dua pinyindi Roh Kudus, abo mulia dengan pimatut akam ngampu ne, dadeg siumur-umur. Amin. Odog ngancak bada pinibes dengan odog kudip pinaguh bada pingajar Tepa, ami pegan nyebut. Ama ami da surga, tinan akam ngan kudus, pimintah akam mandeg, piningah akam ira bitunai da tana meng da luar surga. Jugon neg ami andu iti pinaan da bilang andu. Ngampun dosa ami, meng ami ngampun inya da salah ngelawan ami. Niban ami masu pinanjug, ngabas ami masu anih da biek. Pilepas ami, O Tuhan, ami simayang masu simua pimiek. Masi jugon damai neg ami da timpuh iti seh. Mehen bada pimasi akam, ami ira lepas masu dusa dengan silamat masu simua pinyusah. Wang ami nampan pingarap kudus dengan pimeneg pinibes ami Jesus Kristus. Ngin pimrintah, kuasa dengan mulia akam nampu ne, iti seh dengan adu-adu. Tuhan Jesus Kristus da nyanda neg bara rasul ne, "Damai da kanteg aku, damai aku da jugon neg inde." Aba tubek dusa ami, pak tubek pisaya gereja akam. Dengan masi jugon neg ne damai serta pinyindi ngajah pingkira akam. Da mudip dengan merintah adu-adu anyap pengan. Amin. Damai Kristus dengan kine adu-adu. Mung sien lagi dengan roh kam. Jubuh kita nyugon tanda damai neg pan adep kita. Damai Kristus, damai Kristus, damai Kristus. Domba-domba akam nyigan dosa dunia, masi dengan ami. Domba-domba akam nyigan dosa dunia, masi dengan ami. Domba-domba akam nyigan dosa dunia, jugon pimina neg ami. Iti mah Domba Tempa, iti mah ne da nyigan dosa dunia. Biberkat inya da taba neg pimaan Domba. Tuhan, aku kaik tengkeb kam meret ramin aku, pak mina sambut mah sanda, lalu ihang aku jaji biresen. Piberkat inya da nyungka pimasi, mehen bala ne nerima pimasi. Biberkat inya da birasi aseng, bala ne tubek Tepa. Jumo kita simayang. Ami meh nerima, O Tuhan, sakramento Tuhan, pimpian da babar pinyusah dengan pingabes Anak Akam. Tulung ami simayang mehen pinyugon iti, da adep ne nyugon ami minan pinyuka da labih masu simua kayuh, da nuntung kita neg pinyilamat. Bada Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan minan kine. Mung sien lagi dengan roh kam. Tepa da paling bikuasa berkat semua kita, Amang, Anak dengan Roh Kudus. Amin. Panu dua damai Kristus. Terima kasih, Tepa.